panginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. An oras alas 12:07. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marhay na pagkauto sa indong mga tugang, ngunyan aniyon kita sa Bareta alas 12, asin kamian sa indong mga tagapagbareta. Marayon na udto sa Indo Gabos. Ako po ang saro sa indong makakaibahan, Jasmine Baloloy. Asin si Russell Cortez. Para sa mga headlines kang Bareta, enot sa lado lokal. Mga coconut farmers kaipuhan nin intensive medical test sigon sa Philippine Coconut Authority. Load shedding, pinautob kan First Catanduanes Electric Cooperative o FICELCO. Pagkalayo kan mga kable kan kuryente sa Ginubatan Albay, kausa kan patay sindi na supply kan kuryente. PCG camp ikokonstruhir sa Catanduanes ngunya na taon. Bareta National, PBBM nagpagirumdum sa mga benepisyaryo na gamiton sa tama ang ayudang nariresibi gikan sa gobyerno. Publiko, pinag-iingat sa Made in China. LTFRB handa na sa pagdakop sa mga unconsolidated jeepney sa masunod na semana. House Speaker Ferdinand Romualdez nagkoordinar sa Kamara para aramon ang importanteng propwesto na kaipuhan sa ikatulo asin ultimong regular session kan 19th Congress. Bareta sa ibang nasyon, US hinagad sa Israel na maging transparent sa airstrike kaini sa eskwelahan sa Gaza na ikinagadan nin 35 katawo. Baretang Sports, Beermen na ipatas sa 1-1 ang PBA Finals laban sa Meralco Bolts. Iyan ang headlines kan sa tuyang Bareta alas 12. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Enot sa tuyang Bareta sa lokal, sunod-sunod na pagresponde kan fire truck kan Bureau of Fire Protection o BFP kan ginubatan dahilan sa pagkalayo kan mga kable nin kuryente na kausa kan puro palsok na supply nin kuryente. Sigon sa entrevista kan DZGB News kay Senior Fire Officer 3, Hurley Barrios, igwang daing mababa sa apat na sulo sa mga poste bulan-bulan ngunyan na taon. Alagad, sindaman na uugma na daing mga harong ang nadadamay sa pagkakasulo kan mga poste. Mantang may diit na natatamaan, tulos maninda ining narerespondihan sa tabang kan sa indang mga kapwa residentes. Problema man sa supply nin tubig ang agrangay kan mga residentes sa Barangay Abella, Naga City, Metropolitan Naga Water District. Nagpreparal naman ang pipeline leakage and control non-revenue waters sa pagsasaayos kan interconnection pipeline sa crossing kan na Barangay Abella asin Bayawas. Initangani na madugangan pa ang water pressure sa lugar na maresulta sa pagkusog kan bulos ning tubig sa lugar. Sa ngunyan, padagos pa ang pagpatrabaho digdi kan respetibong ahensya. Nagpautob nin load shedding sa supply nin kuryente sa Catanduanes, ang First Catanduanes Electric Cooperative o FICELCO, dahil tanan operational ang tulong unit nin genset kan power provider. Sigon kay Florence Lopez, Training Information Officer kan FICELCO, nadakulang tabang kung an mga konsumidores makaukod man na magtipid sa paggamit nin kuryente. Ninhuli makakapag-regulate ini sa supply as in demand kan kuryente sa probinsya. Nag-abiso man
Napanuman ang kooperatiba na oras na maging operational na ang genset kan sa indang provider. Magiging maayos naman ang supply kan kuryente sa probinsya kan Catanduanes. Kaipuhan nin intensive medical test kan mga coconut farmers digdi sa Bicol Region. Basado sa consolidated report kan Philippine Coconut Authority Bicol na kinumpirmar ni Project Development Officer Emily Lobos. Nagkaigwaan na unang bita ng ahensya ni soft opening kaini nga dental and medical assistance kan nakaaging taon para maaraman ninda kung ano ang medical needs kan mga coconut farmers community. Asin kinumpirmar na grabe ang pangangaipo kan mga coconut farmers digdi sa Bicol Region pag-abot sa medical assistance. Katakod kaini sinabi ni Lobos na may eksistidong guidelines para sa health and medical assistance kudi dahil sa arog kaining sitwasyon an sa indang ahensya guminibos ni na paagi asin sinda nagpasa ki panibagong guidelines na mauwot ninda na maaprobaran ngunyang bulan nin Hunyo para sa benepisyong pansalud asin medikal kan naunang bita ng mga parauma. Dagdag pa niya na prioridad kaini sa mga nasa 4th and 5th class municipalities. Nagtutubod kaya sinda na importanteng marayan suportaran matauwang benepisyo ang mga coconut farmers dahil saro sinda sa mga nagaambag para maparambong paan sa tuyang agrikultura. 33 na mga paraoma ang matrayumpong naggraduar sa Farm Field School o FFS training sa Integrated Crop Management o ICM in vegetable production sa pamamayo kan Municipal Agricultural Services Office o MASO kan nakalihis na aldaw sa Barangay Tabon-Tabon, Candaraga, Albay. Ang FFS ang resulta kan inisyatibo kan lokal na gobyerno Candaraga na may katuyuhan o nagmamauot na pakusugon ang sektor kan agrikultura sa banwaan asin mapatas ang dilihensya kan mga paraoma. Sa laog nin 16 na semanang training, pigturuan ang mga paraoma kan tamang pagpreparar kan dagang tatanuman, paggamit nin abono, pag-aplikar nin treatment para sa mga pananom base sa soil analysis, pagpili nin binhi, tamang pag-atama nin mga pananom, gamit ang manlain-lain na practices asin teknolohiya, asin iba pang kaaraman manungod sa pagpatalubo kan mga ani o produkto. Katakod kaini ang mga naggraduar na paraoma ang hali sa mga barangay kan Lakag, San Ramon, Barangay Tabon-Tabon, kan Banwaan, Candaraga. Planong ikonstruhir ngunya na taon ang kampo kan Philippine Coast Guard sa Barangay Bagamanok sa probinsya kan Catanduanes. Monitoring and surveillance capability asin radar system ang saro sa mga ibubugtak sa nasabi ng kampo. Siring man mabugtak ning sensor equipment tangani nang maibitaran ang siring na pangyari pagsulpot nin Chinese vessel sa kadagatan na sakop kan na probinsya. Sigun kay Commodore Philip Soria, ang commander kan PCG District Bicol, nakapangaran na sa indang ahensya ang titulo kan daga na papatindugan kan kampo asin dakulang tabang sa probinsya ang pagkakaigwan nin kampo para mapahigot ang seguridad sa lugar. 349 na kilo o katumbas din sanggatos na sako nin basura ang nakuha kan mga volunteers matapos ang ginibong coastal cleanup drive sa dagat na sakop kan Barangay Dapdap asin Barangay Puro sa Legazpi City. Ini ang coastal cleanup kasuudma ginibo ang coastal cleanup sa kan Hunyo 7 o kasuudma sa naunang bita na duwang barangay. Ang aktibidad pinanginutan kan Department of Environment and Natural Resources o DENR Regional Office 5 bilang pag-obserbar sa World Oceans Day. Nagkapira sa mga basurang nakolekta iyo ang mga upos nin sigarilyo, mga plastic cups, mga patos nin dulce asin mga pagkakan, mga bote, mga bado asin iba pang mga non-biodegradable o daina bubulok na mga basura. Mantang ang nakolektang basura sa coastal area kan duwang barangay mas diit kumpara sa nakaaging taon na ginibo sa Rawis asin Arimbay, Legazpi City, kung sain 838 kilong basura ang nakolekta. Paragos man ang pangapodan kan DENR na mantiniron ang pagiging responsable sa pagtapukan basura tangani na malikayan na makaabot ini sa mga kadagatan.
Madayo sa Bagamano, Catanduanes, ang kadiwa ng Pangulo sa Hunyo G sagud Hunyo 11 ngunya na taon. Ini ang inanunsyo kan lokal na gobyerno kan Catanduanes. Gigibuhon ini sa Bagatabaw Fish Landing Facility sa mga minasunod na schedule. Hunyo G alas 8 nin aga sagud alas 5 nin hapon, asin Hunyo 11 alas 8 nin aga sagud ng alas 12 nin udto. Piglalooman ang dekalidad na produkto na pwedeng mapabakal arog kan mga gulayon, bagas asin dakol na iba pa. Padagos ang pag-itaas kan kaso nin HIV sa Bicol Region. Asin pahoven ang mga nagkakaigwakan sa nasabing helang. Inibase sa datos kan Department of Health Bicol kung saan ang Naga City ang may pinakahalangkaw na kaso na nasa 62 kung kaya isinakat na ini sa Category A. 2,553 na kaso nin HIV ang nairehistro sa Kabicolan poon 1984. Kung saan 264 na kaso kan 2021, naging 362 kan nakaaging taon 2023. Asin ngunya na 2024 suminakat na ini sa 423. Nangapodan man ang Gentleman Bicol, ang grupo na may advokasya na labanan ang sexually transmitted diseases, lalo na ang HIV, na daing matakot o magduwa-duwa na magpasairanom sa screening asin test para maiwasan na makaulakit sa iba. Sarong Cobra na may 1.5 metro na laba ang nadakop sa mabatag na porsyon nin sarong residensya sa San Felipe, Naga City kan nakaaging aldaw Hunyo 6, 2024. Pasado alas 10 nin aga kan naghagad nin tabang ang residenteng nakahiling kan halas sa Naga City Environment and Natural Resources o Sentro. Sigun kay Alex San Jose o IC Chief kan Watershed Management Division, Naga City Enro, saroan Cobra sa extremely venomous na halas, asin laoman naman ang snake sighting na mas madakol dahil sa pagpuon kan tag-uran. Hulita na abot na nin tubig ang mga pinagtataguan kan mga ini. Ang nadakop na halas, putol na ang ikog kan nakuha kan personahe kan Senro. Nagpagirumduman si San Jose sa publiko na ingka sa makahiling nin halas dain ni pagkulugon o baloon na dakupon imbis tandaan kung sain ini nahiling asin kung pasain ini nag-istar saka maghagad na nin tabang sa saindang ahensya. Kung nasa laog nin harong, paluwason ang mga miyembro kan pamilya, magin ang mga atama na hayop ninhuli sa nakaka-stress ini sa halas, asin posibleng mag-react ini sa kanaman maghagad nin tabang sa sainda. Sa ngunyan, nasa DNR Penro, Camarines Sur ang nakuhang Cobra. Iyan ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12. Mga bareta sa lado lokal. Ang bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon asin iba pa makalihis kaini. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy, maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung daing maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon, barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagud alas 5 nin hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank.
Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Listen and experience the world-class sound of the University of Santo Tomas Singers in Balaog, the USD Singers Albay Concert, happening on June 14, 2024, 7 p.m. at St. Gregory the Great Cathedral, Old Albay, Legazpi City. This event is presented to you by the Bicol Voices Choral and Tomasinong Bicolano. Tickets are available at 300, 500, 1,000, and 3,000 pesos. For ticket reservations and inquiries, log on to the Facebook page of the Bicol Voices Choral. Balaog, the USD Singers Albay Concert. This event is also brought to you by Legazpi Eye Center, the Pepperland Hotel, Beris Botanical Garden and Nature Resort, Divine Word College of Legazpi, Ranga Psychosocial Services, Flair Studio, Cisa Resto Bar, VRM Events and Management, the Tapel family of Naga City, DZGB AM and 97.1 OKFM. Sa pagpapadagos kan Bareta alas 12, mga detalyes kan Bareta sa Lado Nacional. Ipinahayag ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na nagpuunang magkoordinar ang Kamara asin bagong liderato kan Senado para aramon ang mga importanteng propwesto na kaipuhan maibukod sa ikatulo asin ultimong regular session kan 19th Congress. Sinabi pa ni Romualdez na nagkahuro na sinda kan bagong Senate President na si Senator Francis Escudero kan maghilingan sinda sa Malacanang kan pirmahan kan Presidente ang kabalikat sa pagtuturo Act. Siriman, sinabi ni Romualdez na dainin na natukar ang manungod sa propwestong pag-amyendar sa economic provision sa 1987 Constitution na pasado na sa Kamara pero nakapindiente paman sa Senado. Sigon kay Romualdez, nakapagkasunduan ninda ni Escudero na sa giraray maghuron sa ikatulong semana kan presenteng bulan. Dagdag pa ni Romualdez na binanggit ni House Majority Leader Jose Manuel Dalipe na may koordinasyon naman sinda ni Senate Majority Leader Senator Francis Tolentino. Naglansar ang Korte Suprema nin chatbot sarong messaging app platform para mas maparikas ang pagsimbag sa mga kahaputan may kinaaraman sa legal services asin pagbayad nin court fees online. Ang chatbot inapod na Judiciary Information and General Support System o JIGS kung saan nagtatao ininin impormasyon sa mga libreng legal service provider asin iba pang serbisyo sa nasyon. Pigtatabangan man kan JIGS ang publiko sa paghanap nin trial court gamit ang court locator asin pati ang direksyon pasiring sa korte. Apara digdi ang JIGS konektado man sa Judiciary e-payment solution para sa pagbayad nin court fees online. Ipag-ingat kan National Bureau of Investigation o NBI ang publiko kontra sa pagbakal nin mga pekeng spare parts nin lunadan, partikular ang mga made in China. Ini ang sinabi kan NBI Intellectual Property Rights Division matapos nindang serbihan nin subpina ang sarong Chinese company na nagpapabakal nin motor spare parts sa katahawan kan sarong exhibit sa World Trade Center sa Pasay City kanakaaging aldaw. Pinangaranan ni Executive Officer Rodolfo Ignacio ang kumpanya na Jiangsu Hoihong Machinery Manufacturing Corporated Limited. Pigreklamo ang Chinese company kan Japanese company na Sankei 555 dahil sa pagpabakal nin peking spare parts sa irarom kan sa indang brand name.
Pipahampang sa NBI sa maabot na Lunes ang mga incorporators kan Chinese company para magpaliwanag. Sigon kay Ignacio, ang ginibo nindang aksyon kontra sa mga nagpapabakal nin peke na spare parts nin lunadan para man masiguro ang kaligtasan kan publiko. Dapat naman na maging marikmat ang mga namamanwaan laban sa mga pekeng produkto asin tulos na isumbong sa mga otoridad kung makahiling kaini. Dadako po na puon sa masunod na semana ang mga unconsolidated jeepney na dai nagsunod sa modernization program kan public utility vehicle. Sa sarong pahayag, sinabi ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Chairman Teofilo Guadis III, siguruhon sa naninda na may prangkisa paman giraray ang mga nagbabiyahing jeepney driver as in operator para daisinda tamaan kan gigibuhon na operasyon. Mientras na may tigil pasada man ang grupong Manibela poon sa Lunes, Hunyo 10, sagkod sa aldaw nin katalingkasan sa Hunyo 12. Inabisuhan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang mga benepisyaryo kan Presidential Financial Assistance sa Bicol Region na gamiton sa tama ang sa indang naresibing ayuda. Sa iyang pagtaram sa Camarines Sur, nagpagirumdum sa inda ang Presidente na gamiton ang ayuda para mas mapalawig pa ang sa indang palaisdaan asin negosyo. Kasabay kan pag-enganyar sa inda na dai masupog ng magrani sa mga ahensya ng gobyerno sa oras kan sa indang pangangaipo, lalo na kung para sa ikakarahay kan sa indang kamugtakan. Nagtauman ng direktiba sa Presidente Marcos sa Department of Agriculture asin sa Department of Agrarian Reform na ipadagos na ang distribusyon ng daga asin serbisyo, lalo na sa mga grabing naapektaran kan El Nino. Napag-araman na nasa 2,000 na Agrarian Reform beneficiaries ang nakaresibin ng titulo ng daga sa Camarines Sur. Kumpiyansa ang Department of Agriculture o DA na abuton kan gobyerno ang target na 20.4 million metric tons na output kan bagas para sa taong 2024. Sinabi ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na mas halangkaw ininin maabot sa 400,000 metriko tonelada kumpara sa 20.4 milyon metriko tonelada na kabilugan na anika na kaaging taon. Base man sa indang datos, mas hababaan naging epekto kan El Nino na nasa 100,000 metriko tonelada kan bagas kumpara sa indang piglaoman. Lalo na tadakol na ang pigigibong preparasyon kan gobyerno sa El Nino. Sa presente, nakaposisyon na ang mga programa kan gobyerno na tabang sa water management intervention. Nagtatauman sindanin magkakanigong teknolohiya, banhi, abono, irigasyon, asin makinarya para maabot ka nasyon ang target na palay output ngunya na taon na 2024. Bareta sa ibang nasyon, hinagad kan US sa Israel na maging transparent sa nangyaring airstrike ninda sa sarong eskwelahan sa Central Gaza na ikinagadan ni nasa 35 katawo. Base sa mga residentes duman na naghulog nin duwang missiles ang eroplanong pangyera kan Israel sa mga classrooms na makukuha sa itaas kan eskwelahan kan Soyrite Urban Refugee Camp. Depensa kan Israel na ang target ninda ang Hamas compound sa nasabing eskwelahan. Pinahimutikan man ini kan Hamas-run government sa Gaza na ang eskwelahan pigtataguan kan mga Hamas militants. Naglalaom ang US na maitatao tulos kan Israel ang mga pangaran kan pigsasabing nagtatago sa nasabing compound. Magigirumduman na kaibahan ang 14 na mga kaakian sa nagadan kan maglansar ng airstrike ang Israel sa nasabing lugar. Baretang sports, naipatas kan San Miguel Beermen ang 1-all o best of 7 PBA Philippine Cup Finals ninda kan Meralco Bolts. Naging madrama ang paggana kan Beermen sa score na 95-94 para makuha ang paggana sa Game 2 sa kawat na ginibo sa Araneta Coliseum. Pugol pa kan Bolts ang 2 points advantage sagod na mailaog ni Marcio Lassiter an sa iyang 3 points para dagos ng ganahon ang kawat. Nagpalyar na mailaog ni
Cheers Banchero kan bolts an sa iyang sumunod na ball possession kun kaya dagos ng ginana kan Beerman an Game 2. Nangenot sa pagana kan Beerman si CJ Perez na nagrehistro nin 34 puntos. Mantang iguang 17 puntos si Junmar Fajardo asin 12 puntos si Don Troliano. Flying sports car, ang pigluwas na imbensyon ngunyan kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa kinaaban. Ini nagtataon in bagong standard sa aspeto nin transportasyon sigon sa mga siyentipiko. Inapod ninda ining Samson Sky Switchblade na sarong roadable aircraft na pwede mong i-drive sa local airport asin automatic na minatransform sa flight mode. Dagdag pa kan mga eksperto na pwede ining lumayog sa distansyang 500 or 500 miles sa sarong full tank nin unleaded gasolina. Pag nakalanding na, automatic na minatransform ini pabalik sa pagiging sports car para i-drive para sa final destination. Istoryang naiiba! Nagtiripon sa Tokyo, Japan ang grupo nin 178 na magkakatukayo o magkakapareho ang pangaran asin matrayumpong nakapagrehistro nin bagong Guinness World Record. Ang Tanaka Hirokazu Association iyo ang grupo kan mga Hapones na ang gabos na mga miyembro nagngangaran na Tanaka Hirokazu kung sain kadakol o natukdol ninda ang Guinness World title na largest gathering of people with the same first and last name. Sa numerong 178 na nagpartisipar, na daog ninda ang previous record kan 2005 kung saan nagbiriyo man ang 170 o 164 na kababaihan na ang pangaran Martha Stewart. Napag-araman na may nickname sinda na pigtao sa kada saro base sa saindang trabaho, paboritong pagkaon asin hobbies arog kan Dr. Tanaka, chewing gum Tanaka asin triathlon Tanaka. Binilog ang asosasyon para ipahiling sa bilog na kinakban na pwedeng magkaigwanin koneksyon asin maging magkaaramigo ang mga tao sa simpleng dahilan na magkakapareho ang saindang pangaran. Flashback! Hunyo 8 kan taong 1942 kan idesignar si Shizushi Tanaka bilang military governor kan Pilipinas durante kan Japanese occupation. Si Tanaka iyo ang commander kan 14th Army of the Imperial Japanese Army na sarong Bulgara na nagkontra sa pag-atake sa Pearl Harbor. Sinalidahan ni Tanaka si Masaharu Homa, ang primerong Japanese military governor kan nasyon. Iyan ang kabilugan kan sa tuyang Bareta alas 12 ngunya na aldaw Hunyo 8, 2024. Sangaran kan sa tuyang pag-iriba sa Technical Department, NEMS Flora, sa Social Media Department, Jerome Nico Martinez. Ang mga nagtabang sa pagsurat kan Bareta, Jenny Matis Baliaran, Mary Joy Jaresco asin Shara May Leron. Kami an sa indong tagapagbareta. Salamat kan sa indong pag-antabay. Ako po sa Giraray Ansaro sa indong nakaibahan, Jasmine Baloloy. Asin ako po si Russell Cortez. Salamat asin Diyos magbalos. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng Giraray sa aga, ang sarupang edisyon.